piano piano tu queste zampe mi apri ma come fate vieni qui bingo scilla ah seduta scilla vai seduta cuccia bingo vieni no ok bingo vai a cuccia adesso vai vai a cuccia adesso scilla vieni te scilla ma cuccia adesso scilla ferma bingo vieni te bingo vieni no ho detto bingo vieni bingo non pare la gelosa scilla no ho scilla ma cuccia cuccia fai giù casca morto non lo fai più dai dai su a cuccia tutti cuccia che bravi i miei cani vediamo se viene a comando oh scilla sali su bingo vieni bingo vieni qua bingo vieni bingo vieni lascialo venire bacetti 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 bacetti